along nelitum Team Karbi Anglong ahin pen Joint Parliamentary meeting kerai ateng pen je 56 constituency tame kachingri lapen kehai lapen kachingthur asai angdeng laso arat ameipi pidam nangji pulo. Unity, Victory and Prosperity pu a-rally lo. Pu laso a-rally kepidam athe abangke lapu na Joint Parliamentary a-decision ateng party lapen government chelangpet pensi kepidamlo. Kepidam athe abangke lapu na Karbi Anglong Autonomous Council election ahut nelitum rat ameipi along mate MAC atum tame rat akesung laso memorandum kepido, laso rat akesung ha memorandum aputhak kapachunji aphan MAC atum tame lamchak pilo. Lapen ke Doctor Himanta Biswa Sarma tame 56 a-constituency tame neli pen damrapetlo, campaign along tin tame damrap. Lasi Karbi Anglong isi aphurkimo lo, je India along ta avepin lang, isivet a-political party atumsi angton 26 constituency ta hai. Lasi hailap ajoine si rat abangke nelitum aphan, Team Karbi Anglong atum aphan confidence isi hidung dolo. Mane je rat atum abangke Team Karbi Anglong aphan mate Bharatiya Janata Party aphan isi ning kethepik. Laso ning kethepik ajoine si nelitum ta mathalo je along tin a-constituency tame election ahut alamchak nelitum pepleng nangji pu laso pachetonsi 26 constituency along nelitum mei pidamlo. Lapen ke 26 constituency along tame je hajar hajar amonit atum armu nangchejengdun ma. Lapen ke akaprek kaprek a-political party, APHLC lapen Congress atum tame nelitum a-party keklem kedam kemesen ajoine si, mane ke Central Committee, mane Regional Committee, mane ke Mondol Committee klem atum, mane ke Local Committee do, lahai keklem lo committee atum an tame chiri-an si BJP along nangchepa-ok dun. Lasi 56 along rat atum nangcherap nangchetudun apot, ahirjume nangpidun apot, lasi nelitum Team Karbi Anglong ahin pen alanglitum aphan purvangthu lapen kachoro pajir. Lasi non kevangji Christmas nanglebomlo, Christmas lapen ke ningkan, Ingraji ningkan kimi lapen ke Rongker, Karbi Rongker. La kethom pangrumpet pen la along tin a-constituency arat kedo-an, Karbi Anglong arat kedo-an, akhei kedo-an, lapen ke keduk keplang chipupepin abangphu bangphi atum aphan an kadokave aphan ta nelitum Team Karbi Anglong pen purvangthu lapen ke Hemphu Mukrang Bira Singha ahirjume nelitum ahin pen ta hangpi. Lasi kevangji arni an tame lasonsi nangtum nangcherap chitudun thelo nangtum media through pen lapen ke alangtum pinpur alo nangpido along tin a-constituency ta. Ya alangtum kopipi asai angdeng kenangsot. Along ke kopipi asai angdeng si rat akesung. Lahai nelitum aphan tok pinpur alo nangpido. Do, halahai pinpur alo ateng pen nelitum rim paka lapen ardi pisi. Rat nangpi apinpur alo ardi pisi nelitum patumi isi nelitum official meeting dolo, do pensi ladak nelitum officers kedo-an, principal secretary pen chenglok, BDOs kedo-an atum pen chingvai chingsai si nelitum je pulo hukum pilo je hithi ruyang mo nangtum adim aklong dam pen, humri dam pen, je nangtum hadak adim aklong dam pen, humri dam pen, nangtum lang dam pen, estimate prapjin pen nangtum nangpu, nelitum pudam. Lapen prapjin pen estimate jongsi nangpilo pulote, laso ateng pen nelitum next district planning board along nelitum aponpo. Lapen ke scheme kethan kethan pulote nelitum Chief Minister pen chingvaipo, lahai Chief Minister pen chingvaisi, lahai scheme abangke state government, central government pen kevanji aphan si. Lapen kedo-an asai angdeng pinpur alo nangpi an tame nelitum la ningkan hini angbong assembly election aphrang aphrang kapeteng etji aphansi nelitum bor-iponpo pusi nelitum chingvai chingsai ponlo. Lasi non abangke nelitum Karbi Anglong bak aphan mane aphan kasorsa ason abang ave. Nelitum kosonsi rat aphan kosonsi kethekji ponthek asai angdeng keklem ponthekji ma, lahai si nelitum rat aphan ta kethan. Nelitum jongsi ning isipet pen jongsi do